geht Shabbos, Leibisch, Schöner, Raffeschei, Leibisch, Hatter, Tausend Chei, das Teugen mir le Scheunes, den anderen mit Geheimnis, as Jiddisch ist doch so schön. A Jiddisch Ce qui est particulier à notre culture, c'est justement le fait que la langue yiddish elle-même devienne objet de création, d'interrogation, sujet d'amour, dans des poèmes, essais ou autres écrits. Histoire d'une langue particulière, longtemps langue essentiellement vernaculaire, même si l'on trouve divers écrits de littérature allant de la chanson épique comme le Boverbourg à des contes ou ouvrages didactiques souvent réservés aux femmes. Les érudits, journalistes, penseurs, écrivaient et publièrent longtemps en Loshen Kodesh, la langue sainte, l'hébreu. Et il fallut bien du courage aux penseurs issus de la Haskalah, le mouvement des Lumières qui gagna l'Europe orientale avec près d'un siècle de retard via l'Allemagne, pour réussir à créer ce qu'on appelle une réelle littérature. Au début, certains prirent même des pseudos lorsqu'ils publiaient des articles en yiddish, de peur d'être décriés par les autres intellectuels qui ne voyaient de salut que dans l'hébreu. Il ne s'agit bien sûr pas de l'ivrite, l'hébreu moderne parlé et écrit aujourd'hui en Israël. Le yiddish ne fut longtemps considéré que comme un jargon. C'est même ainsi que le désignaient les premiers journalistes qui choisirent de s'exprimer en jargon. À ces difficultés intrinsèques à notre groupe culturel s'ajouta la catastrophe que nous appelons Ruhrb, connue internationalement sous le nom de Shoah, qui vit disparaître plus de 6 millions de personnes, dont pratiquement la moitié de la population yiddishophone, assassinée, déportée. Avec eux, disparut cette infrastructure sociale porteuse de la langue. Où voulez-vous acheter votre pain en yiddish aujourd'hui? Ajoutons-y les choix premiers des survivants de la Shoah qui décidèrent en Israël de prendre l'hébreu comme langue nationale, reléguant le yiddish au rang de langue de l'exil, du passé. Et l'on comprend ainsi qu'au fil des décennies, cette langue en danger, grandissant, menacée aussi par ce qu'on appelle l'assimilation, fut l'objet des pensées, des soucis, de défense aussi, des écrivains et créateurs. Jiddisch ist doch auch so gering, Jiddisch legt sich auf der Zing, Jiddisch reden Tates, Mames, Eides, Babel, aber Blitz auf Geuschen suchst, geht Schabbos, Leibisch, Schöner, Raffeschei. Boris Sandler est né le 6 janvier 1950 dans un shtetl bien connu et cher à nos cœurs, Belz, aujourd'hui en Moldavie. Nous avons tous en tête la chanson au Belz, ein Shtetl Belz. Boris Sandler est donc un poète de langue yiddish contemporain. Jusqu'en 1992, il a d'ailleurs vécu en Moldavie. Il y a étudié d'abord la musique. C'est un violoniste de talent. À partir de 1981, il a commencé à publier en yiddish dans des revues soviétiques telles que Sowjetisch Heimland. Il y a fait à Kishinev des études de langue yiddish et il y a continué à œuvrer pour le développement de notre culture. Il a animé par exemple une émission de télévision, il a créé une bibliothèque yiddish à Kishinev, la bibliothèque Itzik Manga. Plus tard, en Israël, il a poursuivi son action, créant notamment un journal pour enfants, Kind und Kate, et étant à la direction d'une maison d'édition de livres yiddish. En 1998, il est devenu rédacteur, puis rédacteur en chef du prestigieux journal Vorwärts.
à New York. Le poème que nous allons entendre aujourd'hui, Pusteraloimes, songe creux, est tiré d'un recueil de poèmes apocryphes paru en 2014. Songe creux. Des songes creux vagabondent de nuit par des toits éventrés, sans murs, piolent tels les chats en quête de gourmandise. Sur un guéridon à 3 pieds, une bouteille vide vacille et sanglote, cœur désolé. Songe creux dans une rue déserte, trou de beigles qui roulent et chantent la ritournelle dans les rigoles. L'air est suffocant, la nuit ruisselle de sueur. Ma tête éclate, tambour percé par la grêle. Roulement du tambour qui divulgue partout alentour cette histoire sage et sans parole, celle du chat qui a chippé le trou du bagel, de la table qui est tombée, de la bouteille cassée. Au tintamarre, le garde arraché au sommeil tire un coup de fusil dans la nuit. La balle se perd dans la fumée des cheminées, l'étance qui se dilue dans le ciel. Un vent léger a dissipé les songes creux. Toute chose prend naissance dans ces songes creux. Ils sont le chant du coq qui éveille le jour. As Jiddisch ist doch so schön. Pusteraloimes. Pusteraloimes blongen bei Nacht, auf Dächer mit Lächer und Wind, und quitschen wie Kätz, aus Gebänk noch an Nasch. Auf a Tisch mit 3 Fiesler a leidige Flasch. Kaum steht sie in Chlippet, das Herz asch verklemmt. Pusteraloimes auf leidiger Gass, wie Lächer von Beigel sich keiklen und spielen über Inwes a Lidl erscheint's. Es ist Duschne, begießt sich die Nacht mit dem Schweiß. Mein Kopf wird geplatzt, wie von Hogel die Peikler. Peikelt der Peuk und se peukt noch der Welt, a meise a kluge und Wärter. Als die Katz hat gehabt von nem Beigel dem Loch. Ist gefallen der Tisch und die Flasch tut abbroch. Von Schlaf weckt sich auf bei dem Pleut der Wärter. Güter schießt von sein Bix in der Nacht und trefft in dem Räuch von die Käumens, was wird über Himmel zerschmiert wie der Räug. A Wunk die Levone getan mit a Neug, hat a Winkel zertrieben die Pusteraloimes. Von Pusteraloimes hebt sich halt an. Sie wecken dem Tag wie das Kreien von Horn. Jiddisch ist doch so gering, Jiddisch legt sich auf der Zink. Jiddisch redden Tates, Mames sei des Babes, nie hat aber Pflicht auf Deutsch und Subs geht Schabis. Jiddisch
venez d'entendre une émission originale de Radio Yiddish pour tous. Seule radio au monde à diffuser la culture yiddish 24 heures sur 24, Radio Yiddish pour tous fonctionne grâce au seul soutien financier des membres et donateurs de Yiddish pour tous. Vous pouvez vous aussi apporter votre contribution à la diffusion de notre culture. Pour cela, rendez-vous sur notre site www.yiddishpourtous.org www.yiddishpourtous en un seul mot, .org